punkt viissada kolmkümmend neli . mis on palve ? palve on mõistuse ja südame tõstmine Jumala poole või temalt millegi hea küsimine kooskõlas tema tahtmisega . palve on alati kink Jumalalt , kes tuleb inimesega kohtuma . kristlastele on palve nende kui Jumala laste isiklik ja elav suhe , oma lõputult hea isaga , tema poja Jeesuse Kristusega ning püha vaimuga , kes elab usklike südameis . esimene peatükk . jumala ilmutus palvest . punkt viissada kolmkümmend viis . miks on kõik kutsutud palvetama ? sest Jumal on loomise läbi kõik olendid olematusest ellu kutsunud . ka pärast pattu langemist jääb inimesele alles võime oma loojat ära tunda ning igatsus tema järele , kes on inimese loonud . kõik usundid erilisel viisil , aga kogu päästmise ajalugu tunnistavad sellest inimese igatsusest Jumala järele . siiski on eelkõige Jumal ise see , kes lakkamatult tõmbab inimest müstilisse kokkupuutesse endaga palves . Vana-Testamendi ilmutus palvest . punkt viissada kolmkümmend kuus . kuidas on palvetajale eeskujuks Abraham ? Abraham on palvetaja eeskujus , sest ta käis Jumala palge ees esimene Moosese seitseteist , üks kuulis ja kuulas tema sõna . tema palve oli usu võitlus , sest ta jäi jumala sõnapidamisse uskuma ka katsumustes . pealegi pärast seda , kui ta võõrustas oma telgi sisseanded , kes andis talle seal teada oma kavatsused , söandas ta patuste eest paluda julge veendumusega . punkt viissada kolmkümmend seitse . kuidas palvetas Mooses ? Moosese palve oli tüüpiline kaemuslik palve . jumal , kes kutsus teda põlevast põõsast , jäi temaga tihti ja kaua kõnelema palgest palgesse nagu meessõbraga . teine Moosese kolmkümmend kolm , üksteist sellest Jumala lähedusest ammutas Mooses jõudu visalt oma rahva eest paluda . nõnda tema palve eelkujuks meie ainsa vahemehe Jeesuse Kristuse eest palvele . punkt viissada kolmkümmend kaheksa . mis seos on Vanas Testamendis kuninga ja templi ning palve vahel ? jumala rahva palve arenes Jumala eluaseme alguses seaduse laekas ee- er templi ümber oma karjaste juhtimise all . üks neist oli Taavet , kuningas Jumala südame järgi , karjane , kes palvetas oma rahva eest . tema palve oli eeskujuks rahva palvetamisele , sest see hoidis kinni Jumala tõotusest ja oli tulvil armastust Jumala vastu , kes on ainus kuningas ja issand . punkt viissada kolmkümmend üheksa . mis osa oli palvel prohvetite kuulutuses ? prohvetid ammutasid palvest valgust ja väge rahva kutsumiseks usule ja meeleparandusele . jõudnud Jumalale väga lähedale , kossid nad oma vendade ja õdede eest ning kuulutasid neile , mida nad issanda juures nägid ja kuulsid . Prohvetite , Jumala palgeotsijate isa oli Elia . Karmeli mäel pöördus rahvas usku tagasi , kui Jumal sekkus Elia palve peale . vasta mulle , issand , vasta mulle . esimene Kuningate raamat kaheksateist kolmkümmend seitse . punkt viissada nelikümmend . mis tähtsus on palveelu jaoks psalmidel ? psalmid on Vana-testamendi palve tipp . siin saab Jumala sõna inimese palveks . pühast vaimust sisendatud psalmides , mille puhul isikliku ja ühise palveelement on lahutamatult seotud lauldakse , lauldakse looja aulistest tegudest , loomises ja õndsusloos . Kristus palvetas psalmidega ja viis nad täiuseni . seepärast jäävad psalmid kirikupalve oluliseks ja püsivaks osaks , mis sobivad igale inimesele igal pool ja igal ajal . palve täielik ilmutamine ja teostumine Jeesuses . kellelt õppis Jeesus palvetamist ? inimesena õppis Jeesus palvetamist oma emalt ja juudi pärimusest , kuid tema palve pärines peidetumast allikast , sest ta on Jumala igavene poeg , kelle püha inimloomus pöördub täiuslikus lapsemeelses palves isa poole . punkt viissada nelikümmend kaks . millal Jeesus palvetas ? evangeelium näitab meile sageli Jeesust palves me näeme teda minemas üksildasse paika palvetama isegi öösiti . ta palvetab enne otsustavaid hetki enda ja oma apostlite võitlustes . tegelikult on kogu Jeesuse elu palve , sest tema armastuse osadus isaga on katkematu . punkt viissada nelikümmend kolm . kuidas palvetas Jeesus oma kannatuse ajal ? Jeesuse palve ketsemine aia heitlustes ja tema viimased sõnad ristil toovad välja tema pojaliku palvesügavuse . Jeesus viib täide isa armastava kavatsuse ning võtab enda kanda kõik inimsoo hängid ning kõik õndsusloo appi hüüud ja anumised . ta esitab need isale , kes võtab nad kuulda ning annab neile kõiki lootusi ületava vastuse äratades oma poja surnuist üles . punkt viissada nelikümmend neli . kuidas õpetab Jeesus meile palvetamist ? Jeesus õpetab meile palvetamist mitte üksnes meie isa palve abil , vaid ka siis , kui ta ise palvetab . nõnda õpetab ta lisaks sisule ka iga tõelise palve puhul hädavajalikkuse eesmist hoiakut südame puhtust , mis otsib Jumala riiki ja andestab vaenlastele , julget ja lapsemeelset usku , mis läheb kaugemale sellest , mida me tunneme ja mõistame ning valvsust , mis kaitseb jüngrid kiusatuses . punkt viissada nelikümmend viis . miks on meie palve mõjus ? meie palve on mõjus , kuna ta on usus ühendatud Jeesuse palvega temas muutub kristlik palve armastuse osaduseks isaga . kui me sel viisil esitame oma soovid Jumalale , võetakse meid kuulda . paluge ja te saate , et teie rõõm oleks täielik . Johannese kuusteist kakskümmend neli punkt viissada nelikümmend kuus . kuidas palvetas neid Simaaria ? Neitsi Maarja palvet iseloomustas usk ning enesetäielik ja suuremeelne loovutamine Jumalale . Jeesuse ema on ühtlasi uus Eva , kõige elava ema . ta palub Jeesust kõigi inimeste vajaduste eest . punkt viissada nelikümmend seitse . kas Evangeeliumis on olemas Neitsi Maarja palve ? lisaks Maarja palvele Galilea Gana pulmas annab Evangeelium meile Maarja ülistuslaulu , ladina Magnificat , luuka üks nelikümmend kuus kuni viiskümmend viis , mis on Jumala ema ja kogu kiriku kiituslaul , rõõmus tänutoomine , mis tõuseb vaeste südameist , sest Jumal on nende lootustele vastanud ja oma tõotused teoks teinud . palve kiriku ajastul . punkt viissada nelikümmend kaheksa . kuidas palvetas allkristi kogudus Jeruusalemmas ? Apostlite tegude raamatu alguses on kirjas , et Jeruusalemma algkoguduse usklikud , keda püha vaim palvetama õpetas , püsisid apostlite õpetuses ja osaduses , leiva murdmises ja palvetes . Apostlite tegude raamat kaks nelikümmend kaks . punkt viissada nelikümmend üheksa . kuidas võtab püha vaim osa kirikupalvest ? püha vaim kui kristliku palve sisemine õpetaja kasvatab kirikupalveelu ja laseb tal pääseda üha sügavamalt Kristuse sõnul seletamatu saladuse sisekaemusse ja ühendusse sellega kristliku palvenormiks jäävad apostelikes ja kanoonilistes kirjutistes esitatud palvevormid . punkt viissada viiskümmend . mis on kristliku palve olemuslikud vormid ? Need on õndsaks kiitmine , kummardamine , palumine ning eestpalve , tänu ja ülistus kõiki palvevorme sisaldab ja väljendab Püha Missa . punkt viissada viiskümmend üks . mis on õndsaks kiitmine ? õndsaks kiitmise palve on inimese vastus Jumala andidele . me kiidame kõigeväelist õndsaks , sest tema on meid esimesena õnnistanud ja oma andidega täitnud punkt viissada viiskümmend kaks . mida tähendab kummardamine ? kummardamisega tunnistavad inimesed alandlikult , et nad on pühima kolmainsa looja loodud . punkt viissada viiskümmend kolm . missugused erivormid on palumise palvel ? see võib olla andeks palumine või alandlikult ja usaldusega , mis tahes meile vajaliku vaimse või materiaalse vajaduse pärast palumine . esimene asi , mida paluda , on siiski Jumala riigi tulemine . punkt viissada viiskümmend neli . milles seisneb eestpalve ? eestpalve seisneb kellegi teise eest palumises see ühendab meie palve ja kujundab sarnaseks Jeesuse palvega , kes koos isaga kostab kõikide , eriti patuste eest . eestpalved tuleb pidada ka vaenlaste eest . punkt viissada viiskümmend viis . millal tuuakse Jumalale tänu ? kirik tänab Jumalat lakkamatult , eriti Püha Missat pühitsedes , milles Kristus annab talle võimaluse koos temaga isale tänu tuua . kristlasele annab iga elusündmus põhjust Jumalat tänada . punkt viissada viiskümmend kuus . mis on ülistus palve ? ülistus on see palvevorm , mis tunnistab kõige otsesemalt Jumala Jumalaks see on täiesti omakasupüüdmatu palve . ta toob Jumalale ülistust , üksnes Jumala enda pärast ja annab talle au lihtsalt seepärast , et tema on . teine peatükk , palve pärimus . punkt viissada viiskümmend seitse . kui tähtis on pärimus palveelu jaoks ? kirikus õpetab püha vaim jumala lapsi palvetama elava pärimuse raames . palvet ei saa taandada spontaanseks sisemise meeleliigutuse puhanguks , vaid temaga käib kaasas sisekaemus , õppimine ja kogetava vaimse reaalsuse mõistmine . palveallikate juures . punkt viissada viiskümmend kaheksa mis on kristliku palve allikad ? Need on Jumala sõna , mis annab meile Issanda Kristuse Jeesuse kõikeületava tunnetuse . filiplastele kolmas , kaheksas kiriku liturgia , mis kuulutab , toob kohale ja vahendab päästmise müsteeriumi . jumalikud voorused ning igapäevased elujuhtumid , sest nendes me kohtame Jumalat . issand , ma armastan sind . ja ainus arm , mida ma sinu käest palun , on armastada sind igavesti . mu jumal , kui ka mu keel igal silmapilgul ei suuda öelda , et sind armastan , korraku mu süda seda igal hingetambel ja neid püha Jean-Marie Arsik-Üree . palvetee . punkt viissada viiskümmend üheksa . kas kirikus on mitmeid palvetamise viise ? tulelevalt erisugusest ajaloo , ühiskonna ja kultuuri taustast leidub kirikus erinevaid palvetamisviise kirikuõpetusameti ülesanne on otsustada selle üle , kas need palveviisid vastavad apostlite usupärimusele . hingekarjaste ja usuõpetajate ülesanne on selgitada nende tähendust , mis osutab alati Jeesusele Kristusele . punkt viissada kuuskümmend . kes on meie palvetee ? meie palve tee on Kristus . sest palve on küll suunatud Jumal isale , ent temani jõuame üksnes siis , kui palveta meie Jeesuse nimel . isegi kui teeme seda vaikimisi . Jeesuse Kristuse inimloomus ongi ainus tee , mida mööda püha vaim õpetab meid isa paluma . seepärast lõpevad liturgilised palved väljendiga Jeesuse Kristuse meie Issanda nimel punkt viissada kuuskümmend üks . mis osa on palves pühal vaimul ? kuna püha vaim on kristliku palve sisemine õpetaja ning meie ise ju ei tea , kuidas palvetada nõnda , nagu peab roomlastele kaheksa kakskümmend kuus , kutsub kirik meid teda igal võimalusel appi hüüdma ja anuma . tule püha vaim punkt viissada kuuskümmend kaks . kuidas on kristlik palve , Maarjalik palve ? Maarja koostöö pühavaimu tegevusega oli ainulaadne . seepärast armastab kirik palvetada Maarja poole ning Maarjaga , kes on täiuslik palvetaja ning ülistada ja anuda issandat koos temaga . Maarja näitab meile kätte tee kes on tema poeg Jeesus , meie ainus vahendaja . punkt viissada kuuskümmend kolm . kuidas pöördub kirik Maarja poole ? eelkõige inglitervituse , luuka üks , kakskümmend kuus kuni kolmkümmend kaheksa palvega , milles kirik küsib neitsi Maarja eest palvet . Maarja palved on ka Roosipärg , hümn Akadhistos , Paraklees ning suur hulk muid erinevate kristlike pärimuste hümne ja vaimulike palvelaule . palvetamise teejuhid . punkt viissada kuuskümmend neli . kuidas on pühakud teejuhiks palve juurde ? pühakud on meile eeskujuks palvetamises . me palume neil ka kosta meie ja kogu maailma eest pühima kolmainsuse ees . pühakute eestpalved on nende kõrgeim jumalakavatsuste teenimise viis . pühade osaduses on nad kirikus aegade jooksul arendanud erisuguseid vaimsusi , mis õpetavad meid , kuidas palvetada ja palves elada viissada kuuskümmend viis . kes saab meid õpetada palvetama ? esimene koht palve õppimiseks on kristlik perekond . eriti soovitab kirik igapäevast perepalvet , sest see on lastele esmane tunnistus kirikupalveelust . ka usuõpetus , palvetamise rühmad ja vaimulik juhtimine on palvetamise kool ja abi . punkt viissada kuuskümmend kuus . millised paigad soodustavad palvetamist ? palvetada saab kõikjal , ent kohase paiga valimine ei ole palvetamise puhul vähetähtis asi . liturgilise ühispalve ja adoratsiooni õige paik on pühakoda . palvetada aitavad muudki paigad , palvenurk kodus , klooster või palverännupühamu kolmas peatükk , palveelu . punkt viissada kuuskümmend seitse . millised ajad sobivad palveks ? palvetada võib igal ajal , kuid kirik soovitab usklikele kindlat palverütmi , mis toetaks pidevat palvetamist , hommiku ja õhtupalve , palve enne ja pärast söömist , tunnipalved , pühapäevane missa . Roosipärg , kirikupühad . me peame mõtlema jumalale sagedamini kui hingame . Nasjani , Püha Grigorius . punkt viissada kuuskümmend kaheksa . mis väljendusviisid on palveelul ? kristlik pärimus on alles hoidnud kolm palve väljendamise ja palves elamise viisi . suulise , mõtiskleva ja sisekaemusliku palve . Neile kõigile ühine joon on südame keskendumus . palve väljendused . punkt viissada kuuskümmend üheksa . mis iseloomustab suulist palvet ? suulises palves ühineb keha südame sisemise palvega . suulise palveta ei tule toime ka kõige sügavaim sisim palve . igal juhul peab palve lähtuma palvetaja isiklikust usust . meie isa palvega õpetas Jeesus meile suulise palve täiusliku vormi . punkt viissada seitsekümmend mis on mõtisklev palve ? meditatsioon . mõtisklev palve on palveline järelemõtlemine , mille lähtekoht on eelkõige Jumala sõna piiblis . see palveviis rakendab mõistust , kujutlusi , tundmusi ja igatsusi , et süvendada meie usku , pöörata meie südant ning kinnitada meie tahet Kristust järgida . mõtisklev palve on esimene samm , armastuse , osaduse poole meie issandaga . punkt viissada seitsekümmend üks . mis on sisekaemuslik palve ? kontemplatsioon . sisekaemuslik palve on lihtne pilk Jumalale vaikuses ja armastuses . see on Jumaland , puhta usu hetk , mil palvetaja otsib Kristust annab end isa armastava tahte alla ning üleni püha vaimu käsutusse . aviilapüha Theresa sõnul on sisekaimuslik palve lähim sõbrasuhe , milles võtame sageli aega , et olla Jumalaga omavahel , teades , et ta meid armastab . palvevõitlus . punkt viissada seitsekümmend kaks miks on palvetamine võitlus ? palve on Jumala armuand , ent eeldab alati meie otsuse kindlat vastust , sest palvetaja peab võitlema iseenda , oma ümbruse ja eelkõige kiusajaga , kes teeb kõik , mida suudab , et teda palvest eemale eksitada . palvevõitlus on lahutamatu edenemisest vaimses elus me palvetame nagu elame , kuna me elame nagu palvetame . punkt viissada seitsekümmend kolm . mis on vastuväited palvetamise vastu ? peale selle , et esineb palju väärkäsitusi palvest , arvavad paljud , et neil pole palveks aega või et palvest pole kasu . palvetajaid võivad heidutada raskused ja näiline edutus . Nende takistuste ületamiseks läheb tarvis alandlikkust , usaldust ja visadust . punkt viissada seitsekümmend neli . missuguseid raskusi tuleb ettepalvetamisele ? üks sagedasemaid raskusi on ajameelsus see viib meie tähelepanu Jumalalt kõrvale ning võib meile paljastada , kus on meie tegelikud huvid . oma südames peame me siis alandlikult Jumala poole tagasi pöörduma . sageli ahistab palvet hingeline põud . selle raskuse ületamine lubab meil jääda usu sisseande juurde ka siis , kui me ei leia sellest mingitki lohutust üks vaimulaiskuse vorme , mis tuleneb vähenenud valvsusest ja südame ükskõiksusest , on tüdimus . punkt viissada seitsekümmend viis . kuidas kinnitada oma lapselikku usaldust ? lapseliku usalduse paneb proovile mõte , et meie palveid ei võeta kuulda . siis tuleb endalt küsida kas Jumal on tõesti isa , kelle tahtmist ma püüan täita või hoopis vahend minu tahtmise täitmiseks ? kui meie palve on ühenduses Jeesus omaga , siis teame , et tema annab meile palju enam kui selle või teise kingituse . me saame püha vaimu , kes teeb uueks meie südame . punkt viissada seitsekümmend kuus kas palvetada on võimalik kogu aeg ? palvetamine on alati võimalik , sest aeg on kristlasele üles tõusnud kristluse aeg , kes on meie juures iga päev . Matteuse kakskümmend kaheksa , kakskümmend . seepärast on palve ja kristlik elu lahutamatud . alati on võimalik innukalt palvetada nii turuplatsil , üksi ringi jalutades , kui oma poes istudes ostmise ja müümise , koguni toidu keetmise ajal . Püha Johannes Chrysostomus . punkt viissada seitsekümmend seitse . mis on Jeesuse tunnipalve ? Jeesuse tunnipalveks nimetatakse Jeesuse ülempreesterlikku palvet viimse õhtusööma ajal . Jeesus uue lepingu ülempreester pöördub oma isa poole , kui tulemas on tema ohverdamise tund , tema ülemineku tund oma isa juurde .